ndekegima rogo cyane nduribuna abana cintakana batana badatoni go baganitiyo bokonyi bono magaye buri babo kunyara gusira igotebekana buna hise nigabete ka gusira umutinyo komino mu mwako eta magaye ayimo mwabonera akabaka gusira umutinyo mutangani umwako yega abana abuni go ikiraboni gabagendete gucandeka ase bono baganiri abantu bokuru kwiyana bigo n'abasamaria bayakunyara wesoke rikunyara kubasira omuriketo diponasanya noroboti rwasenchira yobibe Beatrice Muindi ni gasirete umutinyo komino na mikanya ngau ni gasirete January kurwabo wima babera abakon gesabasira ucha none ndagira kunyora ni shida ikabitere libasabati baminto babera abone bagasoka bakaenda chinsobo okoba yobulimi school na kolte form 4 okoba yoburwaire bwatangita abayibuli bane banyorete libaga lyokongire kusta utokwenda ibarua kitoko nyore kena kitotumye kwani of course ndo awatu muondo manne na abayibuli barwara tokoni akyake sai aron tubwa just tokulima abuto onyine tikusi na buto kubwatire ka tokonya bana abanda bakibatigari na bana butubwati ngo bateye yoranya ariko konya umucyoyo nabago konya esa itakumutike kiliara arwe kina bugiye gusire family mona abana bakwenda school none sabuni konyora ni shida bawusbe June endagira konyora kuri ni shida Maega yigitaseni Kiandezi TV gotware taro ya bene goikasenka yomungina no mugakanyangau abibasiria amagimabo amatukawa ngoiga ekerero kyobokonyi guchia saba samaria bali no moyo bwwancha nigo banyarire wesokia na kubwato kobokonyi retwanyora manganaya agaikase obisi ya Joshua Nyarenji Foundation ono yaikire twabogoire atua yogocha korora abana on the ground tororenga kibamenyete no toigeta saya muwakili naba bikoko bakogocha sabana basingincho nanchete amasomo nande nanchete gusupport abana bari bunabaiga so muwakili naba atoachi mattress toretera abana otoa marangeti twabagorire ndagera buna chibando singincha abana babalirire muno ntubwate amabera une foundation y'umuwakili otekiri that responsibility nabakorerairani abana b'eskuru basome esengencho bacha gokonya abamwe abandi bari koronse watekana no buremiri obonene burasenkeywe nigo amatemu agenderete konyora umwana omunyaruka ase amate yesokia na gwakambuya asogosiro wenkeywe familia yake na abana babaeteiro bogima bokongo kuru abayiboli barwarete goika bagasira na babago sinyukende nkeyo botamerombo yo babwate lakini goikarero igatwate birembe ya mona sengenjo mugambia atemire ko basukia na babatigarete bareiga na nkandu bwatikende turaba support nda baitaniri ngambe ya mona sengenjo yokoinyora momotebie yo minto yo orwa bakonyobo asakale nere monenana kumosesenia yani no gosoa nyumba eko besida asenjo no namabute taja takole tiki taiyo bako gende gesunte mwana ataka gosoma sinyugoso gosoma namangana mangiraro asabana baiseke igorende twabasabire mugendere komenta okonya abana komenta naywe abareneri yanda nigo bagenderete wechandera enkeywe elienyare kogororoka asa matukare bosio tato mwana mamu abacha kurwara na baiterete challenges ekike ganguna mono tokaranga kiturario musani ora basire na ina kwanete nabarai aso yo minto wakili agaitaba gokobogori musigo we family yake nyoreta akonyo bogori bwensi na botogo sabanga aliasa bekiro koboko twakire ngambia mono ginko ripoti ligitaseni kia onambe ya Kiandezi TV kurwase kenyorokia mwabaraketu ekikigotoka emeye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North elitaria nenkoro kwa Dipon asanya